Si Kulasyal Bularyo, anambal na bambano, ginatonan to'y adobo, kasi puddaet kinanto, saya so pasyentito, say sakit to et trangkaso, abel natso karaho, diretso to'y kampusanto. Salano'y balet yasi, kuanan inapunan, anambal na tinalaman, binsigan to et nilawan, pasyente to metlat satay, nandi ay kapalaran, anak na toya manaya, et parte papatayan. Saya si Miss Perlita, bantugya espiritista, si Katoso ang opera, say inosarto at latian la, apalabaso sa kay simba, pasyente to'y ang ayerkerla, nan si Kato'y inotopsiya, ate tanoya manaya. Salano'y balet yasi, guryon manag-ilot, antes yan mangipuyok, si Katoni mga nipalot, di malas balat ng goryo, ng mistisa supinuyok, si Katoy ng luglugtot, insan biglaya, alukot. Si Kulastan si Juana, kaibay Miss Perlita, si Karay Inrimanda, Jad Cortera ng babana, akalag si Mistisa, takulong so talora, akapan bibirbiran ira, sana agira manaya, Kulaswana Miss Perlita, managtambal kwatit ira.